Nitekana umunezero nsubire ngusuhuze nkuhakaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kubana natwe ngaha kuri ino mboneshakure igushikiriza amakuru, inkuru kumwe n'ibiganiro bigezweho biriko biravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ndaguhaye kaze, ndaguhaye mwiriwe cange mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye kuri uyu munsi w'Imana igenekerezo rya 26 z'ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka w'ibihumbi 2023. Wowe udukurikira uri mu gihugu c'u Burundi ndaguhaye ikaze ntanakwipfuriza kubandanya uragira ijoro ryiza, ndetse yewe nawe udukurikira uri hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu bihugu bibanyi nk'igihugu ca Uganda, igihugu ca Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, igihugu c'u Rwanda n'igihugu ca Tanzania, mwese ndabakengurukiye cane, mugire ibihe vyiza. Ico utegerezwa gusa nta kindi ni ugufyonda sabone canke subscribe nawe utarafyondako hama ukabandanya urashikirwa n'amakuru, ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza binyuriye ngaha kuri ino mboneshakure imwe rudende ibigutohoreza hama ikabigushikiriza vyose uko vyakabaye kamwe ku kandi mu buryo butosoye kandi butomoye atana kamwe kavuyemwo. Ico utegerezwa nyene ni ukubandanya kumwe natwe. Ano makuru harabashimikiye ku ngingo nkuru zikurikira. Mu ntara ya Kayanza umunyororo w'imyaka 15 n'ihadabu ry'ibihumbi 50 nico gihano sentare nkuru ya Kayanza yahanishije kuri uyu w'Imana umugabo yahora akora akazi mu buyobozi bw'indero muri iyo ntara. Yagiriwe n'icaha co gushurashuza ku nguvu umwigeme w'umunyeshure yiga kuri imwe mu mashure yaho mu Kayanza. Icaha vyavuzwe ko yagikoreye muri imwe mu mahoteri mu Kayanza. Sentare yategetse ko azoha indishi y'akababaro y'imiliyoni 2 nyina w'uwo mwigeme. Amakuru ava mu Kayanza akaba amenyesha ko uwafashije kugira ico caha kibe akoresheje ngendanwa y'uwo mwigeme yagiriwe no gukwegera umwana mu bushurashuzi. Yaciye ahanishwa gupfungwa imyaka 7 n'igice n'ihadabu ry'ibihumbi 50 hamwe n'indishi y'akababaro y'imiliyoni 3 zizohabwa nyina w'uwo mukobwa. Abagirizwa baburanye bemera icaha bose. Hagati aho sentare nkuru ya Kayanza yaciriye kandi umunyororo w'imyaka 15 n'ihadabu y'umuriyoni umugabo wo mu gisagara ca Kayanza. Uwo nawe akaba aherutse gufatanwa ibiro vy'urumogi birenga 200, akaba yagiriwe n'icaha co kwinjiza ibiyayuramutwe mu gihugu mu buryo butemewe n'amategeko. Atayarishe hazopfungwa umwaka uyasubirira nk'uko biri mu ngingo y'iyo sentare. Umudereva w'imodoka yari yunguruje urwo rumogi yaciriwe gupfungwa imyaka 5 n'ihadabu ry'ibihumbi 100. Atayarishe ahanwe umwaka urisubirira. Yagiriwe n'icaha co kunguruza ibiyayuramutwe. Ababuranijwe bakaba baburanye bemera ivyaha. Sentare yategetse ko imodoka barimwo yoca ishirwa mu minwe ya leta hanyuma urwo rumogi narwo rugaturirwa. Hakaba hari mu manza z'ikibiriraho. Nayo kandi mu ntara ya Ngozi umunyororo w'imyaka 5 n'indishi y'akababaro y'ibihumbi 250 nico gihano sentare nkuru ya Ngozi yaciriye kuri uyu w'Imana umugabo wo ku mutumba Kinyami. Yagiriwe n'icaha co gusinzikariza ubuzima umusore yari agiye kumwishuza amafaranga ibihumbi 30 yari amufitiye. Sentare yategetse kandi ko azomuvuza. Muri urwo rubanza rw'ikibiriraho uwagirizwa ntiyahakanye ko yamukubise, ariko yireguye avuga ko yari yamwivye amasuka 2 n'indobo. Yarahiye ko batigeze baja kumuta mu gahinga. Amakuru ava i Ngozi akaba avuga ko uwo mugabo asanzwe ari mu batowe ku mutumba. Naho biruko ariko isanamu yerekana uwo musore ariko aravuga ivyamushikiye yarahanahanywe ku mbuga hwaniro hagati muri ino ndwi. Yamenyesheje ko yakubiswe yongera arafuririrwa mu kinogo. Nayo mu yandi makuru kandi nuko indwara ifise ibimenyetso nk'ivya COVID-19 ibangamiye abanyabujumbura no mu ntara za ruguru. Haribonekeza ku bwinshi mu gisagara ca Bujumbura co kimwe no mu ntara zo hagati mu gihugu abantu barwaye indwara ifise ibimenyetso bishusha nk'ivy'ibicurane. Bamwe mu barwayi bahaye bibaza ko coba ari ikiza ca COVID-19 cagarutse. Umwe mu banyagihugu haba muri zone ya Kanyosha muri komine ya Muha arasigura uko iyo ndwara ifata. Ahagira ati namaze mu nzu iminsi 3 nasohoka hanze. Naragira ibicurane vyinshi mu mazuru bikanga ko ndahahemera.
nkameneka umutwe nkacika intege umubiri wose ntibagiye rero n'ubushuhe nabwo ni bwinshi. Uyundi munyagihugu wo muri komine Bururi mu ntara ya Bururi wewe yibaza ko coba ari ikiza ca COVID-19 cagarutse mu gihugu kuko ngo aravye abarwaye iyo ndwara uko bangana agira ati mu kibano mbona benshi bari imirindigiti mu mazu yabo barembye cane hamwe womengo ni malariya ariko ngiye kuyivuza bakayibura ni naho twagize ubwoba ko yoba ari COVID-19 yatugarutsemwo. Mu ntara za Rumonge ndetse no muri Bujumbura benshi bita Bujumbura rurare ivyo bicurane biravurwaho ku bwinshi nk'uko amasoko yacu abitumenyesha. Abizi ivy'amagara y'abantu twavuganye babona ko iyo ndwara yoba iriko iterwa n'impinduka z'ikirere kuko ngo iyo havuye igihe c'izuba maze hagaca hinjira igihe c'imvura hamwe n'imbeho hariho imigera ica isubira kuba myinshi mu kirere nk'iyitera indwara zimwe zimwe zifatira mu bihimba vy'ihemero. Nayo mu yandi makuru kandi nuko indege ya Kongo yari izanye ikiziga c'umusirikare w'u Burundi hamwe n'abandi bakomeretse yihenze mu kibanza irwiramwo. Kuri uyu wa gatanu indege yo mu bwoko bwa kajugujugu ya Kongo yahora irwa ku kibuga ca gisirikare kiri mu ikambi ya Gakumbu yari izanye ikiziga c'umusirikare w'u Burundi hamwe n'abandi bakomerekeye mu ntambara yaraguye habaye ukwihenda ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye. Ibi vyatangaje abantu benshi bakorera muri ico kibuga c'indege ca Bujumbura kuko ngo batari bamenyereye kubona ivyo vyashitse. Iyo ndege ya gisivile ya kajugujugu ngo ikaba yaraje iva mu gihugu kibanyi ca leta ya Kongo aho yaguye ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye kuri uyu wa gatanu nk'igihe c'isaha 4 z'umutaga aho yari izanye isandugu irimwo ikiziga c'umusirikare yiciwe ku rubuga rw'intambara hamwe n'abandi 4 bakomeretse. Amakuru twahawe na bamwe bakorera ku ico kibuga c'indege akaba avuga ko abakozi b'ishirahamwe Burundi Airlines bafashije iyo ndege baciye bashira iyo sandugu kuri kamwe mu twuma dufasha kunguruza ibintu bita chariot mu gifaransa maze ico kiziga gica kijanwa mu ikambi yahoze yitwa Gakumbu isanzwe ibikwamwo indege z'intambara muri kino gihe ikaba yitwa Babu Base Aérienne de Bujumbura. Abasirikare 4 nabo bakomeretse bazanywe n'iyo ndege baciye burizwa imodoka y'ishirahamwe Burundi Airlines baca bajanwa nabo nyene muri iyo kambi ya gisirikare. Ayo masoko yacu hava ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye akaba abandanya amenyesha ko iyo kajugujugu yahamaze umwanya muto maze ica iraguruka isubira iyo yaje iva. Abakorera muri ico kibuga c'indege ca Bujumbura bamenyesha ko iyo ndege ya Kongo yaguye kuri piste ya gatatu biturutse ku kudatahurana neza mu guhana amakuru hagati y'umudereva wayo hamwe n'abakozi bakora mu gisata co kuyobora indege ico bita tour de contrôle mu rurimi rw'igifaransa. Bamwe mu basirikare bavuganye na UBM News dukesha iyi nkuru bemeza ko indege zose zizanye ibikoresho vya gisirikare canke izifasha mu bijanye no mu butabazi zikaba zirwa mu ikambi ya gisirikare ya Gakumbu ibikwamwo indege hamwe n'ibindi bikoresho vyo mu ntambara. Nayo mu makuru ariko aravugwa hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi n'uko u Rwanda rwashizwe mu bihugu 5 vya Afurika bifise abanyagihugu babayeho neza. Igihugu c'u Rwanda gishirwa ku mwanya wa 4 mu bihugu bifise abanyagihugu babayeho neza ku mugabane wa Afurika best quality of life. Ivyo tukaba tubisanga ku rutonde rwakozwe n'urubuga Monkey Insider rusanzwe rusesangura amakuru ajanye n'ubutunzi hirya no hino ku isi. Urwo rutonde rwakozwe hifashishijwe ibiharuro vya vuba vy'amashirahamwe mpuzamakungu ajejwe ivy'ubutunzi n'iterambere nk'ibanki y'isi, FMI, BAD, PNUD ndetse n'ibindi. Hakaba harabwe inkingi zitatu kugira ngo ibihugu bihabwe amanota, aho inkingi ya mbere yarabwe hari iyijanye no kubaka umunyagihugu ashoboye Human Development Index.
Iyo nkingi nayo ikaba ihagaze cane ku bijanye n'iterambere ry'ubuvuzi mu gihugu, indero, icizere co kubaho ku banyagihugu hamwe n'imigambi rero igamije guteza imbere imibereho myiza. Inkingi ya kabiri yarabwe ni iyijanye n'ubutunzi, aho hitabwaho mu kuraba ibijanye n'iterambere n'ubwisanzure bwo gukora urudandazwa mu gihugu, amategeko n'ibindi vyorosha urudandazwa. Inkingi ya gatatu ari nayo ya nyuma yarabwe ni iyijanye n'imigambi myiza yashizweho iraba cane uko ibisata vya leta bikora, uko abakozi ba leta bafatwa, ishirwaho ry'amategeko hamwe na politike zitandukanye n'uburyo leta ishira inguvu mu guharanira ko vyubahirizwa. Inyuma yo kuraba ivyo vyose rero, ku rutonde rw'ibihugu 12 vyagaragaye ko bifise abanyagihugu bavyo babayeho neza muri Afurika, igihugu kibanyi c'u Rwanda caje ku mwanya wa 4. Ku mwanya wa mbere muri ico cegeranyo haza izinga rya Maurice, ubwa kabiri hagakurikira Botswana, Seychelles ikaza ku mwanya wa 3, nayo Namibia ikaza ku mwanya wa 5. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko aravugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi ndetse no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ndakwipfurije kubandanya uraruranirwa no kugira ijoro ryiza.